Коллегалар, ыалдьыттар, бүгүн биһиэхэ сүрдээх дьоро күн үүннэ. Ол курдук биһиги аҕа саастаах коллегаларбыт үлэ ветераннара Елизавета Васильевна, Марфа Васильевна тыыл ветерана ааты ылбыттарын бэлиэтиир официальнай чааһын аһыллыбытынан ааҕабын. Елизавета Васильевна, Марфа Васильевна сэрии сылларын оҕолоро. Кинилэр оччотооҕу алдьархайдаах Аҕа дойду сэриитин кэмигэр тыылга кырдьаҕас оҕо-дьахтар хаалан оҕо сылдьан кинилэр намчы сарыннарыгар үлэ-хамнас ыараханын, аччыктыыры билбиттэрэ. Киһи аймах олоҕун устата үгүс ыарахаттары көрсүбүтэ эбитэ буолуо. Ол гынан баран киһи аймах билигин баар аҕа көлүөнэ дьон өйө 1941 сыллааҕы бэс ыйын 22 күнүн хаһан да умнуо суоҕа. Тиистэригэр диэри сэбилэммит фашистскай Германия киһитин саллаатын ахсаана 8 500 000 208 дивизиялаах биһиги эрэдэммит бэйэлэрэ биһиги армиябыт баара-суоҕа 5 мөлүйүөн кэриҥэ саллааттаах этэ. Кыһыл Армия байыастара уонна командирдара ити курдук хахайдыы хапсыһыыларыгар геройдуу охсуһууларыгар кырдьыктаах дьыала кыайыа Ийэ дойдуга, оҕоҕо-урууга таптал Киһилии олоххо олорорго дьулуһуу тирэнэр тирэх, өрүкүйэр күүс буолбута. Бу халабырдаах сэрии дьон олоҕун огдолуппута, үгүс хара уутун тохпута, өлүүнү, сүтүүнү таһаарбыта. Сэриигэ кыайыы туһа диэн, охсуһуу эбит буоллаҕына тыылга оҕо-дьахтар хаалан кыайыы туһугар өлөллөрүн кэрэйбэккэ эмиэ сырдык олох, Кыайыы туһа диэн умса-төннө түһэн үлэлээн-хамсаан Улуу Кыайыыны уһансыбыттара. Оччотооҕу тыыл фронун тыыннаах туоһулара сэрии кэминээҕи оҕолор, биһиги коллегаларбыт, ытык-мааны аҕа табаарыстарбыт Елизавета Васильевна, Марфа Васильевна бүгүн биһигини кытта тэбис-тэҥҥэ доруобай сылдьан, үлэлии-хамсыы сылдьалларынан биһиги киэн туттабыт, астынабыт. Барҕа махтал тылын этэн туран Иннокентий Сосин хоһоонноныгыт. Аҕыйах саастаахпар аччыгый эрдэхпэр, тулаайах хаалбыппар тумааҥҥа муммуппар, сайаҕас тылынан санаабын салайбыт мин дойдум дьонугар махтана саныыбын. Уончабын туулубар үлэҕэ кыттарбар Айаным суолугар атылбын урарбар, сүбэннэн-аманнан сүргэбин көтөхпүт, мин дойдум дьонугар махтана саныыбын. Кыһалҕа кыттыгар, кыргыһыы дьылыгар, ыал аанын асыгар аас аччык сааһыгар көмүскэл өйүнэн күүс-көмө салҕаабыт мин дойдум дьонугар махтана саныыбын. Ити курдук кэпсээн бастакы официальнай чааспытыгар киирэн иһиэҕиҥ. Билигин биһиги бу ытык-мааны үлэ ветераннара бэйэбит билигин эмиэ бэйэбитин кытта тэбис-тэҥ үлэлии сылдьар коллегаларбытыгар Правительство үрдүк наҕараадатын тыыл ветерана аат удостоверениетын Хатырыктааҕы кырдьаҕастар сэбиэттэрин председателэ туттарарыгар тылы биэрэбин Хатырыктааҕы кырдьаҕастар сэбиэттэрин председателэ Сивцев Николай Ивановичка баһылыкта. Ветераннар сэбиэттэрин обязательно. Кырдьаҕастар диэн буолбатах. Ветераннар. Оны кырдьаҕастар диэн Үчүгэй. Так, чэ бастаан улахан бу биһи нэһилиэккэ биир үөрүүлээх түгэн кэллэ. Эмиэ бу аҕыйах хонуктааҕыта Саха Республикатын президент дьаһалынан үс киһиэхэ, биһи нэһилиэктэн үс киһиэхэ тыыл ветеран бочуоттаах аатын ыҥырарга ыйаах тахсан ол докумена кэллэ. Оттон улуу үрдүнэн буоллаҕына бу быһыылыыга 10 киһи киһиэхэ кэлбитэ. 10 киһиэхэ. Ити хаһыакка тахсан турар. Хаһыатынан улуу үрдүнэн эҕэрдэлээн тураллар. Оттон ити үс киһиттэн икки киһи бу Хатырыктаах участковай балыыһа эһиги кэлгэттииккит чилиэттэрэ буолаллар. Онон бу эһиги ортоҕутугар бүгүн үөрүүлээх быһыы-майгыга нэһилиэк администрациятын сорудаҕынан уонна ветераннар улуустааҕы советтарын сорудаҕынан бу хаһаайыстарга мин биһиги Егор Павловичтыын бу олохтоох ветераннар Советтарын председателэ уонна холбуйар председателэ туохтаан поручайданан кэлэн турабыт. Онон бүгүн бу үбүлээх туһаайыыга дьэ бу таастарга бу удостоверениены туттарар көҥүллээтэ. Уопсайынан бу наҕараада президент 1996 сыл кулун тутар 11 күннээҕи күнүнээҕи ыйааҕынан тахсан таһаарыллан турар. Ол онно олоҕуран ити бу билигин 1318 нүөмэрдээх ыйааҕар олоҕуран онно бу ыйаах таҕыста. Ити 35 сыллааҕы хадылы төрүөхтэр, сэрии хаҕын үлэлээбиттэр тыылга үлэлээбит буоллахтарына бука бары хабыллыахтаахтар, ол докуменынан барыта оформить буоллаҕына. Онно биһи дьоммут кини барыта оформить буолан, барыта сөптөөх буолан, быгарганан ити кэллэ. Сонон туттарбын көҥүллээн. Бу Аҕа дойду Улуу Эһэтигэр 1904-1 сылларга килбиэннээх үлэтин иһин медал удостоверениетын Игнатьева Марфа Васильевнаҕа тутарбын көҥүлээн. Бу удостоверениета Сталин төбөтө диэн ааттыыллар медал, ол удостоверениета, ол гынан баран ол билигин Сталин төбөтө оҥоһуллаах буолан ол медалэ уох удостоверениета тутар. Ол гынан баран син биир ылбытынан, медал ылбытынан ааҕыллар. Онон дьэ бу дьиҥнээх тыылын тыылын ветеранын туоһулуур бу удостоверение буолар. Баһаалыста дьэ Итинэн сээстээн бу президент таах Ельцин ыйааҕына бу дии баттааһыннаах биэһин кыйы биэһин сыла медалынан юбилейнай медалынан Марфа Васильевна наҕарааланна. Ельцин илии баттааһыннаах бэйэтэ, онон баһаас да тутара буолла. Иннэ саастан биһиги улууспут дьаһалтата дьэ маннык эҕэрдэ ыытан турар Марфа Васильевна. Нам улууһун дьаһалтата эйигин үлэ тыыл ветеранын Улуу Кыайыы биэһин сыллаах үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиир. Ити ааспыт сыллаах биһиги албан ааттаах армиябыт бигэ тыыллаах буолан олоҥхо бухатырыныы онтон күүс тирэх ылан өрөгөйдөөх өстөөҕүн урусхаллаабытын история кэрэһэлиэ. Оччолорго өссө да уҥуохтара кытаата илик оҕолор барахсаттар ходуһаҕа, хотоҥҥо, бааһынаҕа, ойуурга ийэлэрин, эбэлэрин кытары тэҥҥэ күнү-түүнү аахсыбакка барыта кыайыы иһин диэн девиһинэн үлэлээбиттэрэ. Онтон көмүс сэбэрдэрин сэрии толоонугар сүтэрэн тулаайах хаалбыт эдэркээн саастаах огдооболор төһөлөөх хара уутун халыппыттарын ким ааҕан ситиэ баарай? Тыыл бэтэрээнэ диэн тыл бүгүн уоттаах сэрии буойуннарын ааттарын кытары тэҥҥэ киэн туттуулаахтык, дириҥ ытыктабыллаахтык этиллэр. Кыайыыны уһансыбыт өлбөт-сүппэт үтүөтэ хаһан да умнуллубат, күндү доҕорбут. Эн оккураҥ оҕо сааскыттан тохпут көмүс көлөһүнүҥ халтайга хаалбатаҕын туоһута бүгүҥҥү эйэлээх, дьоллоох олоххо буолар. Бу үтүө олоххор дьоһуннук, уһуннук олор. Мэлдьи чэгиэн-чэбдик буол диэн ааҕабыт Нам улууһун дьаһалтата баһаас да дьэтини тутара букулла. Дьэ киһинэн Сивцева Лизида Алексеевна Бу эмиэ сэрии сылларыгар 45 сыллаахха килбиэннээх үлэтин иһин медалынан наҕарааланар. Ааста кинини туттарарбын көҥүллээн. Өссө Сивцева Лидия Васильевна Биэн кыайыы биэн сыла юбилейнай медалынан, Ессин ыйааҕынан. Баһаас Уонна Синамети маама полисина туттарыллыбыт улуус дьаһалтатын баһылыгын эҕэрдэ хоругун туттарар Сатаастар итигэннэ олохтоох дьаһалта аатыттан, нэһилиэк ветераннарын аатыттан, ветераннар сэбиэттэрин аатыттан бу икки табаарыһы бу үрдүк наҕараадынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн уонна кинилэргэ дьэ олохторугар дьолу, үтүө доруобуйаны баҕарабын көҥүллээн. Чэ, табаарыстар, бу ытыктабыллаах биһиги аҕа аҕа табаарыстарбыт коллегаларбытын эҕэрдэлээн туран билигин эһиги көҥүллээн бу бэйэбит коллегаларбытыгар приветственный адрестарбытын ааҕан туттарабын. Убаастабыллаах Елизавета Васильевна, Эйигин 1941-45 Улуу сэрии сылларыгар улахан дьону кытта тэҥҥэ кыайыыны уһансан, Үлэ килбиэнин медалынан наҕараадаламмыккынан уонна бочуоттаах тыыл ветерана аат иҥэриллибитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Улуу сэрии сылларыгар тыылга аҕаларгыт, убайдаргыт оннуларыгар оччотооҕу сэрии сылларын оҕолоро улахан дьону кытта тэҥҥэ тото аһаабакка, ууну уугутун хана утуйбакка Кыайыы туһа диэн холкуос араас үлэтигэр тэҥэ сылдьыбытым. Бурдук быһыыта, куолас хомуйуута, ынах ыыһына, кыстык мас бэлэмэ ааҕан сиппэккин оччотооҕу оҕо күннээҕи түбүгүн. Кыайыы туһа диэн төһөлөөх көмүс көлөһүҥҥүн тохпуккун киһи тылынан сатаан эппэт. Герой ийэ, Хатырыктаах участковай балыыһа үлэ ветерана, улахан дьоллоох дьиэ кэргэн ытык-мааны ийэтэҕин. Уон оҕону төрөтөн, иитэн, үөрэхтээх дьон оҥорон көччөх гына көтүттүҥ. Билигин даҕаны эн отучча сыл медсестранан үлэлээн баран, бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан да баран, олорон хаалбакка эдэр коллегаларгар үтүө сүбэһит, аҕа табаарыс, наставник быһыытынан күүһүҥ кыайарынан коллективкар үлэлии-хамсыы сылдьаҕын. Саха киһитин кими баҕарар айылҕа оҕото, хаар сорҕото, күөх суугун аргыһа диэтэххэ омос буолуо суоҕа. Ол тэҥэ билигин эйигин оҕолоруҥ, сиэннэриҥ дьоллорунан, күннээҕи ситиһиилэринэн олоҕуҥ доҕоро Ньукулайгынаан үөрэ-көтө доруобайдык сылдьан, 21 үйэҕэ үктэнэн өссө да уһуннук олоруҥ диэн алгыспытын аныыбыт. Хатырыктааҕы участковай больница коллектива. Убаастабыллаах Марфа Васильевна, эйигин 1941-45 сыл Улуу сэрии сылларга улахан дьону кытта тэҥҥэ Кыайыыны уһансан үлэҕэ килбиэн медалынан наҕараадалмыккынан уонна бочуоттаах тыыл ветерана аат иҥэриллибитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн сэрии сылларыгар эрдэ тулаайах хаалан, эрэй эҥэргинэн кэлбитиҥ. Улахан дьону кытта сэриигэ барбыт аҕаларгыт, убайдаргыт оннуларыгар оччотооҕу сэрии оҕолорун курдук холкуос араас үлэтигэр күнүстэри-түүннэри тэҥҥэ сылдьан, төһөлөөх сылайан-элэйэн, кыайыы туһа диэн көмүс көлөһүҥҥүн тохпутун киһи тылынан сатаан эппэт. Үтүө дьон көмөлөрүнэн сэрии бүтэн, кыайыы буолан, оскуолаҕа үөрэнэн орто анал үөрэҕи бүтэрэн отуттан тахса сыл Хатырыктааҕы участковай балыыһа күн бүгүҥҥэ диэри медсестранан үлэлии сылдьаҕын. Эдэрдэргэ наставник буолан, баай опыккыттан үллэстэ, старшай медсестра дуоһунаһын кыайа-хото тутан, эдэрдии эрчимҥин ыһыктыбакка үлэлии-хамсыы сылдьаҕын. Эн биир оҕону төрөтөн, түөрт тулаайаҕы иитэн, үөрэттэрэн, дьон ыал оҥортоотуҥ. Билигин эйигин сиэннэриҥ тула тула көтөн, эбээ буолан түбүгүҥ үгүс. Ойуурдаах мас охтон барамматын кэриэтэ эн дьонуҥ-сэргэҥ, Оҕолорун, сиэннэрин дьоллорунан, соргуларынан тирэх ылан, доруобай сылдьан, 21 үйэҕэ үктэнэн, уһуннук дьоллоохтук олор диэн алгыспытын аныыбыт. Хатырыктааҕы участковай больница коллектива. Билигин мин тылы биэрэбин Хатырыктааҕы участковай больница профсоюһун председателэ, пом-эпидемиолог Куличкина Альбина Семеновна. Кини бэйэтин эҕэрдэтин уонна ахтыытын этиэҕэ. Так, мин Хатырыктаах участковай балыыһаҕа 1969 сыллаахха үлэлии кэлбитим. Ол курдук сүргэ аҕыс сыл устата үлэм аргыстара, коллегаларым Елизавета Васильевна уонна Марфа Васильевна кытта тэҥҥэ үлэлээн кэллим. Кырдьык даҕаны бу сэрии дьыллара дьону закаленнай оҥорор. Кинилэр ынырык вернайдар ханнык да үлэҕэ, ханнык да туохха хаһан да аккаастамматтар. Мин сүрдээҕин киэн туттабын бу кинилэри кытта үлэлии сылдьарбынан. Бу бэйэм профсоюз председателэ буоламмын биһиги бу Хатырык бөһүөлэгэ общественнай олохтон туохтан да хаалсыбаппыт. Субботник буоллун, ырааһынай тэрилтэ концера буоллун, бырааһынньыктар буоллуннар, үөрүүлээх юбилейдэр буоллуннар, олохпут ыарахан да күннэригэр биһиги коллективпытынан бука бартын түмсэммит, бартын тэҥҥэ быһаарсабыт. Ол онно итинник моменнарга Елизавета Васильевна уонна Марфа Васильевна куруук сүбэ-ама буолаллар. Кинилэр ол моменнарга баар буоллахтарына киһи спокойнайдык, эрэллээхтик сылдьар. Ото тус бэйэм бэйэбин кэпсээтэхпинэ, 19-таах кыыс оҕо бу Хатырыкка кэлэммин, бу бачча сыл тухары, бу бэйэм ийэ, эбэ буолуохпар дылы мин кинилэртэн, кинилэртэн олох муудараһыгар үөрэнэ сылдьабын. Кинилэр оҕону иитиитигэр, оҕону иитиигэ, кинилэр хаһаайыстыбаннайдарыгар, кинилэр курдук иистэнньэҥ, асчыт буола сатыыбын, кинилэри куруук үтүктэ сатыыбын уонна холобур оҥостобун. Чэ, ол курдук бу үөрүүлээх күнүнэн Елизавета Васильевна уонна Марфа Васильевна итиитик истиҥник эҕэрдэлээн тураммыт, биһиги бу коллектив сэмэй бэлэхпитин туттарарбын көҥүллээ. Билигин тылы биэрэбин 20 сыл устата бииргэ үлэлээн кэлбит Хатырыктаах участковай больница заведующайыгар Аграфена Денисовна Гермогенова. Мин бастаан үлэлии кэлэрбэр Елизавета Васильевна, Марфа Васильевна, Ульяна Ивановна уже опытырбыт, опыттаах сиэстэрэлэр этилэр. Онно мин саҥа үлэлии кэлбит киһи кинилэртэн үрдээх элбэххэ үөрэнэн, кинилэртэн өйөбүл ылан, бу баччааҥҥа дылы бииргэ үлэлии сылдьабыт. Онон мин онно ол туохпар билигин бу коллегаларбар, эдьиийдэрбэр сүрдээх улаханнык махтана саныыбын, кинилэргэ улаханнык сүгүрүйэбин. Уонна оттон бу биһи ветераннарбыт оһуобай бэлиэлэрэ диэн киһи сөҕөрө махтайара баар. Кинилэр хаһан даҕаны биһи биһи маннык дьиэбитигэр оннуктаахпыт, манныктаахпыт ол ол кыаллыбат, бу кыаллыбат диэн хаһан да туохтан да аккаастамматтар. Ити этиллибитин курдук урукку өттүгэр наһаа элбэх субботниктарга тэбис тэҥҥэ сылдьаллара бу харахпар баар курдук. Даже бу Бу медик үлэтэ диэн мин Хүлбэлээхтэн үлэлиибин, үрдээх ыарахан үлэ. Түүҥҥү дьуһуурство кэнниттэн төһөлөөх элбэх ыарыһаҕы көрөн, үөбэйдээн, укуоллаан, эмтээн бараннар аны еще хотоҥҥо тиийэн ынах төрөтөр этилэр. Адьас уонна өрүс кытылыгар киирэммит талах быһар этибит. Ону үрдээх адьас билбитиэ дыры хаалга бахааман иһэллэрэ харахпар бу баар курдук Модутка подвалга хотуоска үлэлиирбит эмиэ наһаа үчүгэй этэ курдук арай. Кууллаах хортуоскалары Елизавета Васильевнаттан наһаа һөҕөбүн вообще дьас кыайыылаах киһи диэн везде кыайыылаах. Кууллаах хортуоскалары быраҕаттаан эрэр оҕо баар курдук. Марфа Васильевна буоллаана адьас букатын бу билигин туллар тутаах киһибит стационарга. Туох баар отчуотпут, учуоппут кини баар буолла да, кини эрэ баар буоллаҕына бэрээдэктэнэр, киниттэн дьэ кини баар буоллаҕына эрэнэбит. Суот-учуот, суруйуу, кумааҕы киэнэ барыта адьас порядке буолуо диэн. Адьас ручкатын кумааҕытын ыһыктыбат киһи постоянно тута сылдьар. Онон оттон бу кэнники да кэлбит ыччаттар, ыччаттарбыт, үлэһиттэрбит, уруккулар даҕаны үрдээх элбэх киһи кэллэ барда. Бары кинилэр оскуолаларыгар үөрэнэн, кинилэр өйөбүллэрин ылан, кинилэр сүбэлэринэн үлэлээн-хамсаан бу бачааҥҥа дыры коллектив биһи сылдьабыт, үлэлии сылдьабыт. Онно биһи махтанабыт, сүгүрүйэбит. Уонна дьэ күндү коллегаларым инники өттүгэр эмиэ туох баар үчүгэйи, үтүөнү баҕарабын. Дьоллоох буолун, дьоҥҥут-сэргэҕит эмиэ дьоллоох буолунар доруобуйаны. Билигин дьэ тылы биэрэбин бу Хатырыктааҕы Николай Иванович миигин көннөрбүтүн курдук ветераннар сэбиэттэрин председателин солбуйааччы уонна уонна бу ким Сивцевтэр бэйэлэрэ доҕордоро, табаарыстара Николай Иванович кытта өр сылга бииргэ алтыһан үлэлээбит Рахлясов Егор Павловичка пожалуйста. Бастатан туран, этиэххэ наада, өскөтүн Российскай Федерация сүүстэн тахха регионнар баар эбит буоллахтарына, та биһиги республикабытыгар эрэ бу сэрии сылларынааҕы оҕолорго ити 35 сыллаах төрүөххэ дылы тыыл бэтэрээн оҥоруу туһунан таһаарбыт биһи республикабыт президенинэн эрэ таҕыста. Ити сүүстэн тахха регионнартан. Онон биһи бастатан туран, конечно, мин эмиэ аҕай хонуктаат ити тыыл бэтэрээн аатын ылан турабын. Онон сибээстээн бастатан туран биһиги президеммитигэр туох да сүрдээх улахан махталлаахпыт. Уонна иккиһин бу поска талыллыбытынан, оннортон бэйэбит куоласпытын холбообуппутунан үөрэн туран киниэхэ сүрдээх махтанабыт. Так дьонун бу бүгүн эһиэхэ тыыл бэтэрээннэрэ ааты ылбыт Елизавета Васильевнаҕа, Марфа Васильевнаҕа кырдьык даҕаны чэ биһиги оччолорго олорон ааспыт дьоннор, үллээбит дьоннор иһин бары эппитинэн-хааммытынан билэбит. Сүрдээх ыар бириэмэҕэ Өйүллээн-хамсаан, аччык сылдьан таҥас-сап суох бириэмэтигэр улахан дьону кытта тэбис-тэҥҥэ туран-олорон, тэбис-тэҥҥэ сүүрэн-көтөн, үллэн, конечно, ити тыыл ветераннар аатын ылаттаатыбыт. Онон бу үрдүк аатынан Елизавета Васильевнаны, Марфа Васильевнаны ис сүрэхпиттэн айан эҕэрдэлиибин уонна доруобай буолуоҕун, доруобай буолуҥ, доруобуйа баар буоллаҕына Өссө даҕаны үлэ-хамнас баар буолуо. Бары иккиэн даҕаны элбэх оҕолоох сиэннэрдээх дьоҥҥут, сиэннэргитин көрүҥ, хос сиэннэргитин тиийэ үчүгэйдик айан атаххытыгар сүһүөххүтүгэр сүүрэ сылдьыҥ. Чэ, уонна то тугу үгүһэтиллиэй, дьоҥҥут-сэргэҕэ барыта доруобай, үчүгэй буоллуннар. Итинитэн туран табаарыстар бу Егор Павлович эмиэ аҕыйах хонуктааҕыта бу тыыл ветерана буолбутунан эҕэрдэлээн кэбиһиэм. 36 сыл устата эн мин дэһэн сүүрбэттэн тахса сыл кушерканнан биһиги балыһабытыгар үлэлэ биһи балыһабыта кушерканнан үлэлээбит үлэ ветерана Слепцова Зинаида Семеновна дьэ бэйэтин коллегаларыгар эмиэ эҕэрдэтин уонна ахтыытын этиэҕэ. Мин аан бастаан үөрэх бүтэрэн баран Мэҥэҕэ үлэлээн баран бу балыыһаҕа 65 сыллаах үлэлии кэлбитим. Ол үлэлии кэлэрбэр ким Марфа Васильевна сиэстирэни үлэлии сылдьар этэ. Мин аҕыйах кэмҥэ миигин манна сиэстирэни үлэлэппиттэрэ, онтон акушерка барбытын кэннэ акушеркаҕа көһөрбүттэрэ. Елизавета Васильевна баллаана 66 сыллаахха үһүө буолан кэлэн, бастаан икки кыыс кэлбитэ. Ульяна Ивановна, Анастасия Никитична, онтон күһүн Елизавета Васильевна. Кэлэннэр манна оттон Елизавета Васильевна кэлэн манна сиэстэрэнэн үлэлээбитэ. Оччолорго ол билиҥҥи курдук наһаа туох буолбатах кырдьык. Үлэ-хамнас үрдээх ыарахан киирии-тахсыы. Оччолорго манна родильнай блок олох толору баар этэ. Онно модуттар, түбэлэр, хатырыктар бука бары манна кэлэн төрүүллэр. Сука хасты да дьахтары төрөтөр кэмнэрдээтибит. Ону ол диэбэккэ Елизавета Васильевна дьаха элбэх оҕолоох оччолорго кэлбитэ эмиэ түүннэри-күннэри тэбис-тэҥҥэһэстэр этэ. Марфа Васильевна буолла оччолорго икки оҕолоох этэ. Эмиэ то ханна бары дежурствотыгар туохтуур. Аны дьэ ол быыһыгар оччолорго совхоз биһигини уһуох-туох да үлэтэ кыаллыбат. Дьэ хас субуотунньук аайы балыыһа. Ону бу сиэстэрэлэрин дьуһуурустубалаан баран үргүдьэ аны субуотунньукка бараллар. Аны холобура бу Елизавета Васильевна үрдээн элбэх кыра оҕолоох. Ону кэлэн аһатыан, көрүөн, истиэн эмиэ наада. Аны туран бу дьуһуурустубатын кэмигэр аргыс сууккаҕа үс үт дьахтары төрөтөр буоларбыт. Онно эһигирин биирдэ олох олорон ылбакка, симистээбэккэ, сорох ардыгар биостуол тиийбэккэ ороҥҥо да түрээччи эмиэ ханна барай баар буолар да. Аны дьэ ол биирдэ эмит аны дьэ арааһынай оччолорго аны кэнсиэр. Дьэ биир кэнсиэртэн туора туран аккаасаммытын Лиза Васильевна мин олох билбэппин. Туох пьеса буоллун, туох туох буоллун. Аны киэһэ аайы уодьахайдаан ньуктаах оһон бэлэмнэнии. Күн аайы. Күн аайы. Олох олох курдук. Онно олох биир да репетицияны көтүппэппит. Дьадьаха ахтыыбынайбыт. Хассын үлэтэ буол, үлэлэрэ буоллун, туохтара буоллун. Син биир бара тураллар. Аны туран буоллун үлэ быыһыгар дьэ дьуһуурсубалара түһэр балары. Кэнсиэр буолар күнэ. Дьэ ол үлэтин быыһыгар баран аны кэнсиэрдээн кэлэр холбор бу киһи. Дьэ ол оннук үлэлээн уже оччолорго эдэркээн бэйэлээх этибит дьэ бары даҕаны күлбүт-үөрбүт, турбут, олорбут, кэлбит-барбыт. Үлэни да үлэлиир этибит, кэнсиэри да сатыыр этибит, төлүүр да этибит. Тугу барыта сатыыр этибит. Билигин дьэ кырдьык бу сааһырдыбыт, кинилэр тыыл ветераннара буоллулар. Үлэ ветераннара буолбуттара ыраатта. Коммунистическай үлэ ударниктара иккиэн. Онон дьэ коллегаларбар кытта кырдьан кырдьан кырдьык эрэбин бэйэм даҕаны кинилэргэ дьахайдаах үчүгэй доруобуйаны баҕарабын, уһун дьоллоох олохтоннуннар, оҕолоро, сиэннэрэ тула эргиччи көрө бэрийэ сырыттыннар, эдэрдэргэ сүбэ-ама буолан үлэлэригэр тирэх буоллунар, доруобай буолун. Билигин тылы биэрэбин эмиэ сүүрбэттэн тахса сыл бииргэ үлэлээбит медсестра докторова Марфа Васильевна. Э, Матрена Васильевна. Бара пахалай оҕолоро буолла. Мин бу балыыһаҕа 73 сыллаах үлэлии кэлбитим. Онно уолум уолум үс ый уолум үс ыйдааҕар хайын сиэстэлэри хордуйан үлэҕэ киирбитим, онтон ата үргүччү үлэлии сылдьабын. Биһиги ол ол сылларга кырдьык биһиэхэ үлэбит наһаа ыарахан этэ, сиэстэрэлэргэ эмиэ дьахтар төрөтөҕүн, аны туран дьааһыла уонна ити детсад үстээх, иккилээх, үстээх оҕолор бары балыһа аһыталлар, ийэлэрэ уһуох, ону барытын тэбис-тэҥ эмиэ көрөҕүн. Аны туран испирииспит буоллаҕына многоразовай, ону хас күҥҥэ хаста эмэтэ һууйаҕын, күҥҥэ хаста эмэтэ оргутаҕын. Туох да эргийэн олорор үлэ буолара. Ону буоллаҕына сиэстэрэ иһин тиийбэт, үһүө буолан үлэлиибит. Кэнники, олох кэнники эрэ төрдүө буолбуппут. Ону биир сиэстэрэ туохха бардаҕына, уоппускаҕа бардаҕына, уоппускаттан бүтэн кэллэ иккис сиэстэрэ барар ордук бэйэбит солбук сылдьар үлэлиирбит. Уонна ол быыһыгар субботниктарга, кэнсиэрдэргэ барытыгар сылдьарбыт. Онно ол саҕана эдэр буоламмыт олох сүрдээх бэһиэлэйдик, үчүгэйдик, төһө да үлэбит ыарахан буоллар үчүгэй баҕайытык сылдьар Аны аны туран биирдэ даҕаны даже бүлүтүөн да ылбакка үлэлээбит эдэр эрдэхпитинэ. Билигин даҕаны. Онтон билигин даҕаны Марфа Васильевна үлэлии сылдьар, Үргүччү арахсыбакка, Елизавета Васильевна син биир балыыһатыгар үлэлии сылдьар. Оттон мин буоллаҕына эдэрдэргэ пенсия барыммын миэстэбин биэрбитим, онон билигин буоллаҕына мин солбукка сылдьабын, дьиҥнээх үлэ буолбатах. Солбугунан эрэ сылдьабын. Онон бэйэм коллегаларбар бу тыыл ветераннар буолбуккутунан итиитик истиҥник бэйэм коллегаларбын эҕэрдэлиибин. Уонна өссө даҕаны күлэ-үөрэ, үөрэ, сүүрэ-көтө үлэлии сылдьаргытыгар уонна тус олоххутугар дьолу-соргу Биһиги коллективпытыгар бу кэнники сылларга эдэр үлэһиттэр, эдэр медиктэр кэлитэлээн эрэллэр. Олортон биир саамай эмиэ эдэр коллегабытыгар стоматолог врач Андреева Анна Петровна аатын биэрэбит. Убаастабыллаах Марфа Васильевна уонна Елизавета Васильевна, эһигини бу бочуоттаах тыыл ветерана буолбуккутунан саҥа үлэлээн эрэр үлэһиттэр ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Эһиэхэ баҕарыахпыт этэ кытаанах доруобуйаны, өссө даҕаны маннык бииргэ биһигини кытта үлэлээн сүбэ-ама буолан, куруутун поддержкалаан Өссө даҕаны уһун сылларга үлэлии-хамсыы сылдьаргытыгар баҕарабын. Уонна доруобай буолуҥ, эһиги оҕолоргут, сиэннэргит бары этэҥҥэ ыһырыттыннар. Биһиги балыыһабытыгар итини тэҥэ өссө бу эмиэ сүүрбэттэн тахса сыл устата бу икки сиэстэрэни кытта, кырдьаҕас сиэстэрэлэртэн Елизавета Васильевна уонна Марфа Васильевна кытта өр сыл эмиэ бииргэ алтыһан үлэлээбит Слепцова Евдокия Николаевнаҕа тылы биэриэҕэ. Кини бэйэтин эҕэрдэтин уонна ахтыытын эмиэ тиэрдиэҕэ. Убастыллаах Елизавета Васильевна, Марфа Васильевна, эһигини бу тыыл ветерана буолбуккутунан уонна Кыайыы биһэн сылынан медалынан эҕэрдэлэммиккитинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Мин атын бу дьоннор бары эппиттэригэр холбоһон холбоһобун. 80 сыллааҕы манна кэлбитим, онтон ыла бииргэ үлэлиибит. Бастаан кэлэрбэр бу Марфа Васильевна, Елизавета Васильевна уонна Матрена Васильевна бааллар этэ, Протодьяконова Татьяна баар этэ. Санитарканан киирбитим. Сүрдээх үчүгэйдик көрсүбүттэрэ, сүрдээх үчүгэйдик үлэбин саҕалаабытым. Билигин даҕаны үлэлии сылдьабын. Куруук поддержкалыыллар, куруук көмөлөһөллөр, сүбэ-ама ылабын. Туох эмит кыһалҕаланным даҕаны ыйытабын, сүбэ, сүмэ-аба куруук кинилэртэн ылабын. Ийэм курдук дьоннор, ийэбин кытары тэҥ инньэ гынан ийэм курдук саныыр дьоннорум. Онон өссө даҕаны уһуннук олоруҥ, доруобай буолуҥ, өссө даҕаны күүскүт кыайарынан үлэлээҥ, өссө даҕаны сүбэҕитин-амаҕытын биэрэ туруҥ. Уонна эмиэ оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын. Табаарыстар билигин бу ытык-мааны ветераннарбытыгар туох баар сир, сир үрдүгэр баар туох баар кэрэни, туох баар үчүгэйи кинилэр олохторугар, кинилэр кэргэттэригэр, оҕолоругар, сиэннэригэр туох баар үчүгэйи баҕарабыт. Эмиэ бары доруобай, дьоллоох-соргулаах буоллуннар, буоллуннар. Итини этэн туран өссө төгүл эҕэрдэлээн тураммыт. Өссө төгүл эҕэрдэлээн тураммыт. Официальнай Билигин икки хос ветеран буоллар бу Үлэ тыыл ветераннара диэн аны үлэ тыыл ветерана Елизавета Васильевна. Мин бастатан тураммын бу Саха Республикатын правительствотын баһылыгар Уонна биһиги президеммитигэр Михаил Ефимович Николаевка махтаным этэ. Бу сэрии кэминээҕи оҕолор көрдөһүүлэрин, туруорсууларын ылынан 35 сыллаах ханлы төрүөх дьону тыл бэтэрээннэрэ оҥорор оҥорор ыйааҕы таһаарбытыгар. Чахчы биһи кырдьык оттон олох ыараханын барытын көрсөн онтон ордоммут дьон буолбут дьоммут. Мин бэйэм дьиҥнээх үлэбин олох дьон билиниитинэн 44 сыллаахтан саҕалаабытым. Ону баннаанна бастаан хаҥалыырбар ыһыыга түүҥҥү симиэнэнэн үлэлииллэр этэ оччолорго. Онно оҕус сиэтэрбин өйдүүбүн, утуктуу-утуктуу оҕустан оҕус умсаанньан биһэн онно киирэн биэрээри куттанарбыт өйдүүбүн. Уонна төрдүөн түөрт сыллаах сайын быыкайкаан холкуоска биһиэхэ туох оҕуруот олорпуттара. Онно абаҕам оҕонньордуун биир эдьиийбинээн үһүө буоламмыт ол оҕуруоту көрбүппүт. Онно биһи эдьиийбинээн иккиэн биэдэрэнэн уу баһан кутар этибит. Ол оҕуруоппутугар биһи үүннэрэр үүннэрбиппит табах, хэбирдэх табах, хаппыыста уонна моркуоп баарын өйдүүбүн. Онтон атын оччо улахан туох баарын өйдөөбөппүн. Ол табаҕы мин арааһа 2-3 сыл үүннэрсибитим. Ону дьэ үүннэрэн туох да ити кукуруза курдук Хэбиддэҕин курдук үүнэр этэ. Улахан дьэ хаманнык үрдүк буолар. Дьону көрөн харайан үүннэрэн бараҥҥыт аны күһүн күһүнүгэр тиийэн быһан бу табаҕы аны омуһах хаһаммыт омуһахха уот оттон онно сылаас күлгэ ууран үрдүнэн буору кутан саһахха дьүһүннээх сэбирдэх табаҕы оҥороҕун. Ол онон оттон бастакы үлэм оннук хааланан ийэлэрбит, аҕаларбыт оччолорго табах суох буолан өссө ол оччолорго киһи барыта табахсыт сэбирдэх табахтахха тардаллар өссө ону баннааны өссө кырбаа моҕорку оҥороҕун. Дьэ уонна ол туохтарга түҥэтэх. Хорҕотун баайаҕа манна чаккааскай табах диэн ааттыыллар. Ити туох сиппиир курдук, чэ маннык кыра уунар хиппиир курдук баайын оннук туохтуун тутум тутум. Мин үлэм оннуктан саҕаламмыта. Оннуктан арыы обургу буолан баран ол угус сиэтитэ диэн, бугул түгэҕэ харбааһына диэн, оннооҕо сиэрпэнэн сиэмэ кытта быспытым. Сиэрпэнэн сиэмэ быһары кытта билэбин. Сослуон баайары кытта билэбин. Барыта ол биһи оҕо ааспытыгар, мин оҕо ааспар ол кэнники 12 эҥин дыл оннук барытыгар ханна ким туу атырынан сылдьыбыт киһи. Оттон аччыктыыр тоҥор хатар диэн ону ахсааҥҥа киирбэт оччолорго барыта оннук буоллаҕа дии. Мин хаамай бу наҕарааданы биэрбиттэрэ оттон сөп дии саныыбын. Оччолордоох оҕолор биһи бу өйдөбүнньүгү бу мин билигин тутан тураммын элбэх хара уутун, элбэх хараастыыны саныыбын. Ол курдук мин иккийдаахпыттан ыалга иитиллибитим. Онно сэттэ сааспар дылы сылдьыбытым, ол ииппит дьоммор. 42 сыллаахха эбэм уонна аҕам хоргуйа өлбүттэрэ. Миигин ийэм ииппит ийэм бары хоргуйан өлөөрү гынныбыт диэн төрөөбүт дьоммор төттөрү аймахтарбар аҕалан биэрэн уонна тыыннаах хаалбыт. Онно бу ииппит аҕам эрэйдээх биирдэ олох өлөөрү сытар эбит кэнники хаһан билиэ санаан көрдөхпүнэ онно ааһан иһэр ыалдьыт быыкайкаан лэппиэскэ тоһутан биэрбитэ ону тута сырыттахпына ол орону ыһатан эрэн эппитэ һыллыыр ити лэппиэскэҕин аҕалар сыллаан көрүөм этэ диэбитэ Бу өйдөбүл наһаа ыарахан. Бу кыһалҕалаах кэмнэм саамай ыарахан өйдөбүлэ. Бүгүн бары чиэстээбиккитигэр, бочуоттаабыккытыгар улахан баһыыбалара. Билигин эмиэ тылы биэрэбит. Бу эмиэ үлэ тыл ветерана Марфа Васильевна. Мин оттон бу чиэскэ тиксибиттэн наһаа үөрэбин уонна долгуйабын. Эмиэ бу Елизавета Васильевна курдук кэпсээтин курдук мин быыкаа сылдьан Ньурбаҕа төрөөн баран тулаайах хаалан баран детдомҥа ыыппыттар. Ону ити куораттан оттон уоһурдаҥҥа суоттуо сылдьыбытым. Онно маннык көрөөччү биэстээх да алталаах да киһини Үөдэйгэ арай оҕонньордоон аахсар кэллилэр эдэр дьон да. Ким биһиэхэ иитиэх кэлэрий да. Ону мин да мин маннык кыра оҕолор бары мин да мин да. Онтон дьэ Үөдэйгэ кэлбитим ол иитэ ылбыт аҕам аны көрбөт эбит. Ол билбитим була баарыттан иһин кэлиэм суоҕа да били сиэттэрэ сылдьар эбит наар. Дьэ ордугунан киниэхэ үлэлээн уонна ол били этиллэрин курдук дьэ ол куолас ичигэстээн миин ылбыттарын кэннэ ол дьонум икки оҕоломмуттар. Ол билээччи кыыһы билээт манна били ортонаат анарап билин өлүөхүмэҕэ баар. Онтон ол аҕам уһаабыта мин тардыһан бэһискэ ырыттахпына өлбүтэ. Лаайдаара иһин наһаандабын онтон билигин улаатан истэҕим аайы сиэтэрбин да хайдах эрэ кыбыстабын буолла оҕолору көрдөхпүнэ. Ол өлбүтүн кэннэ ийэм ийэминээн биһи үһүөн хаалбыппыт. Ону били оччолорго үөдэйин эмиэ Били тиийиммэт киһи оччо кыһаммыттар этэ. Наһаа бэйэм сүүрэбин. Оҕолорбун бэйэм көрөбүн. Хата тура дьоннор сүбэлээннэр, ол сүбэлээннэр дьэ хантан эрэ наар аадырыс булар этэ. Билиҥҥэ дылы сурук суттуохха аадырыс буллум. Дьон хас аадырыс ыллым да дьоннор Бым булаттааммын дьэ суруй да суруйбут. Онто ити марыналаан дьэ булаттааммын уонна биир киһи олох сүбэлээбитэ. Ол киһини оттон бу кэлин кыаран бар оттон бара сылдьыбытым Идрия Бохоноон диэн. Ол олох Мааппа дьэ кыаллар буоллаххына бу дьоҥҥун булбут буоллаххына олох бар киһи буол үөрэн олох бу маамаан холкуос көрүөҕэ оччолорго бырабылыанньа мунньаа диэн буолар эбит. Онно чэ бу маамалара аҕалара уһуох Онон бу улахан кыыс дьэ икки балтын иитэ сылдьан холбуоска үлэлээтин, аччыгый кыыһы ким ылааччыга биэрэбит диэн. Ону ол аҥарын ылбытын өйдүүбүн онно онто дьэ кычык чоор да туохтааммын сүбэлээннэр ииннээннэр баран хаалбыт. Ахсыһы бүтэрэн ахсыс кэһэлтэхпинэ арбай төптөрө үөлэйдэ үөлэйгэ ыҥыран ылбыттар онно дьэ билэргит буолуо ким Дураев Онно дьээҥкэ иһитиннэ олороммун ахсыска үөрэммитим. Онно ити Арсен иһин диэн үс оҕото баар этэ. Онто ол оҕолорбун наһаа аһынабын, оҕолор дьэ баран хаалбыта. Баран бараммын биири ол дьэ ол дьон сүбэтинэн ол Ньурбалаах хаалбыта. Ол Ньурбаҕа баран бараммын наар ол кыргыттарбын саныыр этим, ийэбин саныыр этим, онно ити били Иннокентий Афанасьев балта татаарына олох подругам этэ, суруйабын суруйабын кистииллэр. Онтон дьэ олох туохтааммын төннөн кэлбитим. Уонна Наммын наһаахтабын, от иитиллибит сирим олорунан төрөөбүтүм эрэ Ньурба булга. Кэлэммин ийэм иин ирдэспитим, ону ийэм эрэйдээх билим мин кэннибиттэн ыалдьан оттон кыайан тиийиммэт ийэм буоланнар ахсыс өлөн хаалбытын бэлэм ииҥҥэ укпуттар этэ, оттон миин барытын туоһулаан туохтаан. Ордоттон быыкаһайданнар, куолас ичигэстээн, сайын олоххо сарсыарда алтаттан ду биэстэн ду наар үлэлиирбит быһыылаах. Уонна ол аҕам да олох өрө көрдөрбөт этэ, ханна биирдэ да ыыппат этэ. Ордоттон наар бурдук тардан ол дьон бэристээл лэппиэскэ оҥостон аһыырбытын өйдүүбүт. Онто ити ол дьон сүбэтэ наһаа кидүүсүө, ол иһин мин ити биирдэ табаарыстарбын ыйда оҕолор наһаа сүбэлии сылдьымам. Ким туох дьол лэппиэскэм иннигэр диэн баттыһааҥым ийэ ордуулааппыты наар оҕо көрөн бэйэм уҥарбаспын ол балыстарбар тоҥорон иитэр Оны билигин да күс кэйин нэһилиир урут туох да өйдүбэтэн киһи доруобуйар да үчүгэй быһыылаах билигин да үлэлиир. Онуттан бу да эрэ кэпсээн киһи аһаныыр уонна онуттан онтон туохтаан бу үчүгэйдик Онон. Туох баар коллегаларбар наһаа махтанабын бу Альбина Семеновна уонна Аграфена Евгеньевна оттон бу дьиҥэр иһин эдэр үлэһит элбэхтэ туоруохпутун дөһөп буолан эрэ быһыылаах. Ону үлэлиир өссө да үлэлиир инибит. Инньэ олох киһи сатаан да хаалбат быһыылаах наһаа үөрэ. Барыгытыгар наһаа махтанабыт. Дьэ, туох баары ветераннарбытыгар туох баары үчүгэйи баҕаран туран, бу официальнай чааспытын бүтэрэбит.